Suṇātu me bhante saṅgho, ayuppusatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Parisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisesi, samiddhaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yassanti āpatti, so vā kareyya, assanti āpatti, tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho panappaccapurisaveyyakāraṇaṃ hoti, evameva aññarūpāya parisāya vācādiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu vācādiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ kareyya, sampaccanussāvādā sā hoti. Sampaccanussāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammavuttho bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti avigatabbā, avigatahi sabbaso hoti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvaṃ samāpanno sikkhāpayākkhāya dubbaññaṃ anāvikato vā methunā dhammaṃ paṭiseveyya, na so ciraccānagatā, yepi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ dānaṃ sahassaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hāreyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pavaheyyaṃ vā coresi bālosi muṇḍosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā rūpeyya, satthahārakaṃ vā sapariyāseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena nujjīvitena.